umuntu wese afise ishari amenye yuko ari umukozi wa Satani. Haleluya. Ishari ntiriva ku Mana, ishari riva ku mugwanizi. Haleluya. Akunzi ba Hori Kanani TV, ndanezerewe kandi gusubira kuronka akanya keza nk'aka ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura nagomba kubanza kubaramutsa mwese abari hafi n'abari kure ngo amahoro ya Kristo abane namwe mwese. Rero ndanezerewe kandi kuronka kandi kanya nk'aka ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko tuganira reka tubanze dusenge. Mana yacu, Mana nziza, wewe uvyagiye ku ntebe y'inganje mu ijuru, kuko ijuru ryose ari intebe yawe, n'isi yose ari ndava y'ibirenge vyawe. Mwami Mana, tuje tugushimira, tuje tugutazira, tuje tukuninahaza, tugushimira ukuntu twitwararika, wararanye natwe, watuvyuye amahoro. None Mwami Mana, igitondo nk'iki turiko turaririmba ishimwe ryawe, turiko turavuga ineza yawe, turiko turavuga ubukuru bwawe n'icubahiro cawe. Uri Imana yo gushimwa, uri Imana yo kuririmbirwa, uri Imana yo utazigwa, uri umuvyeyi mwiza udukunda kandi ukatwitwararika. None mukunzi mwiza, n'ubu tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Savye mpwemu yera umufasha mwiza twahawe, ngwino mpwemu yera undongore, ngwino urongora bagiye kumvira ijambo, ibijambo ryiza ridume dutandukana n'ivyo twagenderamwo byose bidahesha icubahiro izina ryawe. Ariko Mwami Imana, ivyo dukora n'ivyo tuvuga vyose dushimwe nawe, kandi nijuru Mwami Imana rinezererwe ibikorwa vyiza dukora kubwo urukundo rwawe n'imbabazi zawe. Mwami ndagushimiye, Mwami ndagukunda, Mwami ndakuninahaza, uri mwiza kandi ugira neza. Icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndavyizeye ko uvyumvise mw'izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Ijambo rero Imana yashize ku mutima ngo tuganire uyu munsi ni ijambo rivuga ngo hariho itandukaniro ry'ubwenge bw'Imana n'ubwenge bw'isi. Haleluya. Ubwenge bwo mwijuru, ubwenge butangwa n'ijuru, ubwenge butangwa n'Imana biratandukanye n'ubwenge butangwa n'isi. Haleluya. Rero Imana irifuza by'ukuri ko witandukanya. Haleluya. Bantu b'Imana, burya kugira ubwenge bw'Imana nasanze ari ikintu gikomeye cyane, kirakomeye. Ubwenge bw'Imana bukwigisha ingene ubaho, bikwigisha ingene wihangana, bikwigisha ingene ubana n'abantu. Ubwenge bw'Imana ni bwiza. Haleluya. Ariko ubwenge bw'isi bukwigisha gukora ibibi. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Yakobo igice ca 3, turasoma kuva ku murongo wa 13 dushikane ku murongo wa 18. Haravuga ngo itandukaniro ry'ubwenge bwo mw'isi n'ubwo mwijuru. Ninde muri mwebwe w'umunyabwenge kandi w'umuhanga niyerekanishe ibikorwa vyiwe ingeso nziza mu bugwaneza bufatanije n'ubwenge. Ariko namba mugira ishari ry'inkazi mu mitima yanyu, mugakunda kwirema ibice, ntimwirate mubesha mucumura kukuri. Ubwo bwenge sibwo bwururuka buvuye mw'ijuru, ariko n'ubw'iyisi, nubwo abantu, nubwo abadayimoni. Kuko aho ishari riri hamwe no kwirema ibice, ariho umuvurungano uri n'igikorwa kibi cose. Ariko ubwenge buva mw'ijuru, irya mbere buratunganye, kandi nubwo amahoro, burengenga, bukunda kugirwa inama, bwuzuye imbabazi n'ivyamwa vyiza, ntibukekeranya, ntibugira uburyarya, kandi imbuto zo kugororoka zibibwa mu mahoro n'ababanguranya. Amen. Murumvise neza ubwenge bw'isi uko bumeze. Haleluya. Ubwenge bw'isi mwumvise ingene bumeze, ngo ingeso nziza mu bugwaneza no bufatanije n'ubwenge. Ngo ariko namba mugira ishari. Haleluya. Ubwenge bw'isi mwumvise ugira ishari, ukabubona ugira ishari, menya ngo ubwo bwenge si ubw'Imana. Imana nta na rimwe ivuga ngo umuntu agirira ishari mugenzi we. Haleluya. Ukabuzi kuri umunyeshari, uyu munsi ugenda usenga Imana uyibwire ngo Mana, uyu mutima w'ishari wunkuremo, kuko si umutima w'Imana.
haleluya. Ni umutima wa satani. Satani n'umunyeshari yagiriye ishari Imana kuko Imana yabona ko bose bayihimbaza bayitazira, nayo igomba ngo nayo bayitazire, haleluya. Bituma ikorogwa. Rero umuntu wese afise ishari amenye yuko ari umukozi wa satani, haleluya. Ishari ntiriva ku Mana, ishari riva ku mugwanizi, haleluya. Ngo ishari ry'inkaze mu mitima yanyu mugakunda kwirema ibice. Hinge nkubwira, ukabura umuntu akunda kwirema ibice. Kwirema ibice ni kuvuga utugwi. Muri mu bantu ugasanga hari utugwi mujamwo, ujya sindamuvugisha, urya sindamugirira gutya, umviriza, menya ko nico si gikorwa c'Imana, haleluya. Ico ni gikorwa c'umugwanizi, amen. Kuko abana b'Imana ntibakwiye kwirema ibice, ntibakwiye kuja mu migwi, ntibakwiye gutoranya abantu ku butoni, ariko dukwiye kuba abantu vy'ukuri dusenyera ku mugozi umwe, haleluya. Niyo hoba habaye ikosa, amakosa birashoboka ko ashobora kuba hagati y'abantu babana, haleluya, birashoboka, ariko tukihutira gutunganya, haleluya. Tukihutira gutunganya kuko uwo ni wo mutima w'Imana. Imana ivuga ngo ntihagire umuntu ararana icyaha mu mutima wiwe. Ariko uyu munsi urashaka kumva mwene so hari ikintu banamuvuze ko, hari ikintu mwapfuye, ugasanga urakibitse, ugenda umurira umusaya, ugenda umuvuga nabi, uwo si umutima w'Imana, haleluya. Ubwo si ubwenge bw'Imana, oya. Umuntu afise ubwenge bw'Imana yirukanga n'ingoga gutunganya kugira ngo ntagire iki, ntiyanduze umutima wiwe, haleluya. Kuko umutima w'umuntu ngo niho ubugingo bududubiriza, amen, haleluya. Urumva ngo gwinkazi mu mitima yanyu mugakunda kwirema ibice, ntimwirate. Urumva umuntu yirata ku bandi, ukerekana ko wewe umengo hari ikintu urusha abandi. Imana umva, Imana ntimuri kumwe. Imana ntikunda abantu birata. Imana ikunda abantu baciye bugufi, haleluya. Ikunda abantu baciye bugufi, ukamenya ngo nibyo ufise si wavyihaye, ni Imana yabiguhaye, kandi yabiguhaye ngo biyiheshe icubahiro, haleluya. Ariko ntibitume ahubwo uyigarariza, amen. Ngo ntimwirate, umuntu abesha, haleluya. Ntukabeshe. Nukuri hari abantu banezerwa no guteranya abandi, akumva ko Mana yani inge ndababwire, nta kintu kibaho kibabaza umuntu nk'umuntu akurementaniriza. Urazi ko hariho n'umuntu aguprovoka kugira ngo uvuge, akaza akakubwira nk'umuntu mukamuvuga, hanyuma ugaca usanga wa muntu ati yajyana ibintu vyose n'ivyo yavuze byose akabirunda kuri wewe. Abo bantu babaho, ariko nagira ndakubwire ngo ibyo usenga byose Imana ntiri kwiravyumva, haleluya. Imana inge ndababwire, burya Imana ni Imana to detail. Ibaze kuja guteranya umuntu ukagenda kumurementaniriza, niyo yoba yavuze reka gusubiza inkuru, tumumuhanura umubwire uti ibyo bintu uri kurakora si vyiza, kuvuga mugenzi wawe. Mugabo kucafata ikintu yakubwiye kandi ubona ko kiza guteranya abantu ukacucirukankana, niwe ubaye mubi gusumba n'ujya yavuze, haleluya. Aba yabaye mubi kuko nta muntu burya yivugana. Uvuga bariko bavugishwa n'uwundi muntu, kandi igihe ariko arakuvugisha arashaka kuguprovoka, ugasanga uvuza n'ibyo utashaka kuvuga, hama akaca agenda kuguteranya. Iyo ngeso niyo kwa satani, si y'abana b'Imana. Imana idufashe. Ngo mucumura mukuri, gucumura kukuri no gucumura ukuri ni Kristo, ukuri ni ijambo ry'Imana, haleluya. Ngo ubwo bwenge ngo sibwo bwururuka buvuye mu ijuru, ngo ariko n'ubwisi. Urumva abantu bose bakora ibyo, hariho n'ababikora kugira ngo bitoneshe. Bikunda kuba nko mu bantu b'abarongozi, ugasanga barafise utuntu tw'utugwi bishiriye ku mpande, ukaje ubona baje kubabwira utujambo, baje kumviriza abantu ibyo bavuga, hama bakabibashira. Umva ubwo bwenge ufise ukurema abantu utugwi n'abakuzanira amajambo, si ubwenge bw'Imana, ntibwavuye ku Mana, ariko bwururutse buva ku mugwanizi, haleluya. Kuko ubwenge bw'Imana ntibwirema ibice, ubwenge bw'Imana ntibukunda urusaku, ubwenge bw'Imana ntibutuma abantu bacanamwe, oya. Ariko ubwenge bw'Imana butuma abantu banywana, butuma abantu bakundana, butuma abantu begerana, haleluya. Ubwo nibwo bwenge buva ku Mana. Ikintu cyose gisambura ugitera umugongo, haleluya. Ikintu cyose giteranya abantu ugitera umugongo, kuko n'ikintu kiza gusambura iki, kiza gusambura imitima y'abantu, haleluya. Bigatuma uba kure y'Imana. Ariko ikintu cyose ciza kiva ku Mana gituma abantu begerana, gituma abantu bakundana, gituma abantu bababarana.
ico ni Imana ishingira intahe. Haleluya. Rero umuntu w'Imana turaza kubandanya tuzobandanya ku munsi w'ejo twerekane ubwenge buva ku Mana uko bumeze. Haleluya. Ivyamwa by'ubwenge buva ku Mana, abayimenye ingene bifata, abayimenye ingene bitwara, ariko mwumvitse ko abakorera umugwanizi, urumva ibibaranga mwavyumvise, barankana, bakunda amacakubiri, bakunda imigwi, bakunda ibibi. Haleluya. Ariko ndakwifuriza muntu w'Imana gukunda ivyiza biva ku mwami wacu. Haleluya. Rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha, mugira umunsi mwiza, mwarahezagiwe. Mana data rugira byose uri mwijuru, ndagushimira Mana, urukundo rwawe ni neza yawe. Ndagushimira kubwira ijambo udugaburiye uyu munsi. Mana reka rigire ubushobozi kubabyumva bose mwami. Abari barazimiye bamurikiwe n'umuco w'umwiza, bamurikiwe n'umwiza wa Satani, bawuhunge baze ku muco wa Kristo, kuko Kristo atanga amahoro, Kristo atanga ubwenge, Kristo atanga urukundo, Kristo atanga ivyiza gusa, iwe nta kibi kibayo. Bahungire rero mu bwami bwiwe, kuko ariho honyene hari amahoro n'umugisha. Mana ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro cose n'amashimwe yose aba yawe, nkaba ndabisenze ndabyizeye kuvyumvise mu izina rya Kristo Yesu. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza, ndabakunda.